نتعداو ل un autre type de correction de photographie. في الفيديو اللي فات شفنا كيفاش نصلحو une photo inclinée avec l'outil règle وال bouton désincliner. توا نشوفو كيفاش نصلحو les yeux rouges في les photos. Donc نحلو une image avec des yeux rouges, voilà, كيما لهنا، معناتها un effet vraiment معروف بالقدا معناتها في les photos. كيفاش باش نصلحوه؟ كل utilisateur تاع فوتوشوب يعني عنده ال méthode نتاعو. نجم نوريكم لهنا deux méthodes. عندنا l'outil pinceau، نجم ناخذ l'outil pinceau avec la couleur noire. Donc نكبر شويه، bouton droit انا عملت توا باش تحلت لي ال palette هذيا. نكبر شويه في l'épaisseur نتاع ال pinceau نتاعي. نجم j'accède directement من ال palette هذيا، option d'outils, d'accord, هي بيدها bouton droit من هنا, OK. ونمشي هي كانت هكا par défaut mode normal, donc نمشي ل saturation, voilà, je fais un clic, OK, voilà, تصلحت شويه l'image. Bon, كي normalement تجي اغمق شويه، مش مشكل. Donc je vais annuler, contrôle alt Z. هذه ال méthode الاولى. Sinon عندنا ال méthode الثانيه، outil حاضر تاع correction. لهنا تحت l'outil correcteur localisé عندي outil œil rouge, déjà هكا في ال symbole تاعها ثم عين. Donc ناخذ l'outil œil rouge ولا red eye، نعمل zoom, donc contrôle espace، نعمل un clic في وسط spot الاحمر هذاك, voilà, et un autre clic ici. Voilà, هذه l'image كيفاش تصلحت. كان تلاحظ كان ثم هكا تعدى شويه للشوافر نتاع الطفل هنا. Donc نجم ناخذ ال taille de la pupille ونصغر فيها شويه، نحطو 25. لهنا عندي taux d'obscurcissement نقص فيه شويه، نحط 30. نزيد نقص شوية في ال taille. Je pense que c'est mieux. Voilà. Bien sûr, فما d'autres méthodes, mais هذوما les méthodes de base.